Talk to me after 1 hour, okay? I mean, within around 8 o'clock, 8, 9 o'clock. Tamo nukya sa khe. Omo thik je আঞ্চলিক রাজনৈতিক দল হিসেবে IPFT 2009 ni 4 tarik March o puila yapri barmani chengkha Tipraland ni andolon o. Ei andolon lagatar bhabe taklai bai 14 bochor ni upor cholikha. Tei ancholik party hisabe IPFT pithok rajyo full fledged state ni bagwi je dabi lagatar bhabe bini andolon choli phaikha ebong proti bochor no IPFT ni pokho theke Delhi obhijan khaijago. Shudhumatro semano bai o hamsa deso corona virus COVID-19 abono hurlok bagwi 2 bochor Delhi obhijan sthogito tongkha. Taklai 2021 tini November 27 tarik 2021 ni Delhi obhijan. Mo Delhi obhijan ni taklai ni mono bishesh tatporjo, bishesh guruttopurno abo wngkha je IPFT Tripura ha kubui miliwi i Delhi obhijan khainani siddhanto chwng nalaikha. Kajei sara Tripura ni oitoboddo andolon chwng sara Bharatborsho ni joto rajnoitik bodol no, joto parliament ni member rok no ebong joto nini oroni je somosto embassy ba onno rashtra ni dut bong thani bo chini bo message thangnai je Bharatborsho o bibhinno elaka o no purno rajyo ni bagwi andolon khai tonglaio. Andolon kun kun jaga ba choli phano kun kun somoi kisa wngwi tongo, slow to wng tongo, slow wng tongo. Kintu Tripura ni uttor purbanchalo ekmatro Tripura o no je pithok rajyo ni bagwi andolon ni gotitara teibo kwrak wngsa teibo kwrak wngo. Taklai ni mo joutho Delhi obhijan abono proman khaibo. Ebong abo bai sara Tripura ni 19 dopha jonogosti ni teibo bisi khai chini indigenous people ni teibo bini sahos wngnai, shokti barinai ebong teibo oikoboddo wngnai ebong chwng onyanno je somosto jagao purno rajyo nai tongo, kotor rajyo, aboni swkangno chini je dabi abo sofol wngnai, tei rajyo puron wngnai, abono asa. je thanai rok, wngthun bo IPFT ni jatri, wngthun bo Tripura ha ni jatri, jotono oikoboddo bai takhuk bukhuk hisabe, bai bai hisabe, eke oporer sohojogita khailaino, ei lama kolok, aswk lama kolok, Delhi, Agartala hoite Delhi, Delhi to Agartala, abo kom kok ya. O bisingo osuk bisuk mano, mano, o jaga kaisa bai tei kaisa, o naikerima khailainai, chanani nwngnani bo bagwi ma chalainai, ako ma chalainai, dukhu kosto bakhe ma lainai, mo se nukha. Tini Delhi obhijan ni obhigota nukha. Chwng agi rogo thangmani Delhi obhijan o onek kosto ma khainai. Ekta kamra 72 ta seat, a jaga o 150 200 khe ma thango. Abo bisi ma thango. Emonki nini toilet o porjonto borok thui ma thango. Ati porjonto ma thango. Tabuk jehetu special train book khaijak, aswk kosto wngnani kok ya. Tabo kosto wngnai. Ei kosto no kosto hwnyawi deshoni jatini bagwi je songram, je choba, mo tabuk Delhi obhijan bo je jatri rok bo, bogo chobani soinik, bogo aro sipai. Aboni bagwino joto oikoboddo bai chini andolono teibo kwrak khai dakti chini oro pithok punorajyo tubunani abono obhijan ni mul kok, mul sutro, agami dino abo teibo bisi khai bini oitijjo bangnai, teibo bisi khai chini shokti bangnai, ahai khe chwng Bharatborsho o onyanno elaka o Vidarbha, nini Gurkhaland, Bodoland, bo belai swkang se chini mo chwng adai khe manai abo biswas tong. Na sir, ta khe swngmani khe bai se, aro thangwi nok kwnwi khe de gana gana khe de choba khainai khe milwi de choba khainai aro. Achok laimani gana gana khe de achok lainai, na khe choba khai bro ta aro Jantar Mantar. Ekoi, ekoi, ekoi achok lainai. Oke, memorandum ekoi ne rwnai, ekoi pesi. Common, ekdom common. Okay, sir. Oikoboddo mane to oikoboddo. Okay, okay, sir. Jantar Mantar o ekta side o block khaiya aro decoration tangnai, abo to tongnai. Okay. Memorandum o ekoi.